Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel yeah of course mi tlhela hi kha hi tisa hi video clip ya hosi Ngove Mr Post laha a yi suke kusuka man na a fan of course a va ri antidote car wash and xisa nyama as you can see kwalano so yaleyo video clip ya koho. Ni vhela ni ku a yi suki kusuka a yi suki kusuka so what do I think after looking at this event ni fike ni kuma ku a ku ri free entrance ma yi kuma mhaka leyi so if it's a free entrance ni sapota hosi ngove ka this matter munhu wa luya loko ku ri himpela hosi ngove a nga dyi lavi ni a fika a lo huma once ka that event area because a ni ku access yi simple ngopfu wa tlhela i vuya nkarhi wun'wana na wun'wana lowu u wu lavaka a fika a lo huma demon luya dyi perform-a hosi ngove dyi heta a kota ku tlhela a vuya because se loko fike dyi honokela matihlo na wona even then tlhe dyi ku notice swi va swi ri wrong ngopfu swi va swi ri wrong loko munhu i nga n'wi favour a swi bohi i vona performance ya yena mi nga endla swin'wana or i tlhavetela foni event yi va yi ri kulukumba ngopfu or i fambe i ya nwa byalwa kun'wana kwala khoneni or ya xava swakudya a za a heta because it's around vo ma 30 minutes usually endla swin'wana so hosi ngove ka this matter is right. Artist loko yi perform-a yi va yi kha yi perform-ela ti-fans ta yona loko ni twa poster ti-fans ti va kha ti ya sweswi ti ku hi ya vona hosi ngove hi ya vona mani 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 so loko ku ri munhu i va a kha a nga yi lavi artist yo karhi a swi bohi a yi vona ku na swo tala swi endliwaka ka ti-events you can do something else event area naswona yi va yi ri kulu usually you can go out somewhere dyi right hosi ngove na swi twisa ku minkarhi yo tala dyi va dyi wrong ka swin'wana a mara la dyi right hosi ngove I support Mister Post na mhani nga ta tsaka ni ri artist ni kha ni perform-a munhu a lo ni a lo ni honokela matihlo it's wrong it's very very wrong. Vana va mhani nge mfundhisi wa ka Gaza misava hinkwayo jikelele va mi byela kombela mi groover mi khe mi cheka ti-balance ku hava matomani lembe leri hi ra ku na mukhusa hi January a mi nge longeriwi titamati-soso na mayonasi swa vatswari mi tlhela na swona groovani mi khe mi hakela rent na ku cheka ti-balance to xava swakudya loko mi tlhelela Joni mi nyanyuka ngopfu n'wina hi la ku swi endla mpfuleni la ku hi ri cheka ni balance kwalano.